اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана яйтал дарс ю, 66-гӀа хьадис ду. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Анасах дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, элира аьлла: «يسروا ولا تعسروا». «يسروا», муьлхха а цхьа болх, муьлхха а цхьа хӀума атта дойла аша, «ولا تعسروا», хала ма дойла аша, хало ма йойла аша. «وبشروا», кхаъ боккхийла аша, «ولا تنفروا», къехка ма бойла аша. متفق عليه. ХӀокху хьадисехь «يسروا ولا تعسروا» бохуш лууш дерг хӀун ду аьлча, ислам динехь хуьлийла иза, я муьлхха а дуьненан балхахь хуьлийла иза, атта долуш долу хӀума дуй, иза схьаэцар, аттаг леладар, и цуьнца омра дина-кх Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, бусулбачу нахе. Масалан, цхьа атта болх бу, хала болх бу, цаьршиннах хьо харжаме валахь, атта дерг схьаэцар омра дина вайга. ТӀаккха ницкъ ца кхочург ма де боху ду иза. Ницкъ ца кхоччехь, и хӀума дан ма гӀерта боху ду иза. ТӀаккха «وبشروا ولا تنفروا» бохучу лууш дерг, «بشروا», кхаъ боккхийла бохучу лууш дерг хӀун ду аьлча, бусулбачу нахе хаза хӀуманца, дикачу хӀуманца кхаъ боккхийла боху ду иза. Масалан, хьо цхьа дикачу хӀуманна тӀе нисвелла, хьуна цхьа дика хӀума девзина, и хӀума нахе дӀадуьйцийла ахь, бусулбачу нахана юкъахь даржадойла ахь и хӀума. ТӀаккха дика хӀума ду и хӀума. Нахана даржадойла ахь, нахе дӀакхачадойла ахь, нахе кхаъ боккхийла ахь боху ду иза диканца. «ولا تنفروا» бохучу лууш дерг хӀун ду, къехка ма бойла бохучу. Масалан, ислам динехь бусулбачу нахана дуккха Ӏеса нах ма бай. Масалан, цхьа Ӏеса стаге, дуккха къинош лелош волу Ӏеса стаге, масалан, хьо боьха стаг ву, хьо жоьжахати ву бохуш, и хӀума ца дуьйцуш, муххале а, и бусулба стаг вуй, оцу бусулба стаге АллахӀан къинхетам шорта бу хьуна, АллахӀе хьайна гечдар дехахь, тӀаккха АллахӀан къинхетаман дог дан мегар дац хьуна, цуьнан къинхетаман дог ма диллахь бохуш дуй, иштта бусулба нах иракарахӀитто безаш бу. ТӀаккха и динах, хӀокху ислам динах къехко безаш бац бусулба нах. Бусулбанийн Ӏалашо муха хила езаш ю? Бусулба дин чохь болуш болу нах, уьш совцабар, уьш чӀагӀбар оцу дин тӀехь. Динехь боцуш болу нах, уьш дине бахкор, иштта хила езаш ю бакъ болуш болу бусулбанийн Ӏалашо. Цул тӀаьхьа 67-гӀа хьадис ду. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Анасах дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, элира аьлла: «سووا صفوفكم». Ламазехь шайн могӀарчу дӀанисдойла аша, «فإن تسوية الصفوف», баккъала а могӀарчу дӀанисдар, «من إقامة الصلاة», ламаз дӀахӀоттарх ду-кх. ТӀаккха иштта кхечу риваятехь деана: «من تمام الصلاة» аьлла. ТӀаккха ламаз кхочуш хиларх ду аьлла. متفق عليه. Цундела, жамаӀатан ламаз деш балахь, могӀарчий нийса бу-бац хьажар, тидам бар, иза деза ду къаьсттина имамас тидам бар. Цул тӀаьхьа 68-гӀа хьадис ду. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Анасах дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, элира аьлла: «إن الله ليرضى عن العبد», баккъала АллахӀ шен лайна реза хуьлу, «أن يأكل الأكلة فيحمده عليها», оцу лайно ша яа муьучу хан чохь, ша кхача буучу хан чохь АллахӀна хастам бахь, и АллахӀ реза хуьлу оцу лайна. «أو يشرب الشربة فيحمده عليها», я оцу лайно муьлхха ша хӀума молучу хан чохь оцу АллахӀна хастам бахь, и АллахӀ реза хуьлу оцу лайна. رواه مسلم. Цул тӀаьхьа 69-гӀа хьадис ду. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Анасах дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا يؤمن أحدكم», шух цхьаллигвар цхьаъ кхоччуш ийман диллина хир ма вац, «حتى أكون أحب إليه من والده», со шена шен делла-ненал дукха везалц, «وولده», шен доьзалал а со дукха везалц, «والناس أجمعين», берриге нахал а со дукха везалца, шух цхьаллигвар цхьаъ кхоччуш ийман диллина ма вац, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. متفق عليه. Ийман баккъала кхоччуш дуьззина хилар, и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везар ду-кх шен делла а, шен ненал а, шен доьзалал а, берриге нахал а. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веза ма-везара дукха везачарах дойла вай. Цул тӀаьхьа 70-гӀа хьадис ду. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ибн Ӏумарах дуьйцу, Дела реза хуьлда церан шинне, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «ما زال جبريل يوصيني بالجار». Жабраил-малик дӀа ма ца делира, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега лулахочуьнца весет дечара. «حتى ظننت أنه سيورثه», и лулахо шен верас ву мотталц шена. متفق عليه. ХӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду? И лулахочун хьакъ дуьйцуш, лулахочуьнца дика хилар дуьйцуш, цуьнан хьакъ лардар дуьйцуш хьадис ду хӀара. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-малик дара боху шега весет деш, лулахочуьнца, лулахочун хьакъ лардар дуьйцуш. Оцу Жабраил-малико и лулахо дукха вийцарна, юх-юха цо вийцарна, и лулахо шен верас ву моттара шена боху. Верас мула ву? Иза хьо веллачул тӀаьхьа хьан бодуш долу бахам буй, хьан бодуш долу даьхни дуй, цунах ирс оьцу дерг ву иза, цунах дакъа кхочу дерг ву иза. Оцунах ву моттара шена боху и лулахо, оцу Жабраил-малико дукха вийцарна. متفق عليه. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.